We see it. It's not always easy, not always staring you in the face. Matthew, are you with us? But we see it. That individuality, that spirit, that promise, the confidence to get it wrong. You okay there, Harvey? And get straight back up again. That I can. I am. That curiosity, fascination, persistence, fearlessness. That larger than life, happy in my skin, true sense of self. We see it because we're always looking for it.สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่เบสอีกครั้งใน GENT Channel นะครับวันนี้เรามาไลฟ์กันกับโรงเรียนที่ชื่อว่า Shebbear College นะครับ Shebbear เนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในชนบทนะแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่มีความน่ารักมากแล้วก็มีความอบอุ่นครับที่สำคัญก็คือโรงเรียนเนี่ย facility ข้างนอกจะดูเก่านะครับแต่ข้างในเนี่ยใหม่และทันสมัยแล้วก็มี facility แล้วก็สาขาการเรียนเนี่ยที่ตอบโจทย์ในหลากหลายความต้องการของน้องๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญมีสตาฟที่ค่อนข้าง supportive มากๆนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ดูแลนักเรียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะลองแนะนำโรงเรียนนี้ให้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่อยากที่จะไปอยู่ในบรรยากาศของความเป็น British จริงๆนะครับซึ่งโรงเรียนนี้มีอายุมานานแล้วนะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีทั้งในส่วนของคุณโรเบิร์ตนะครับเคอร์บี้ซึ่งเป็น Head of Overseas Admission นะครับแล้วก็มีคุณน้องรอยนะเป็นนักเรียนปัจจุบันซึ่งเป็นนักเรียนฮ่องกงนะฮะปัจจุบันนั้นที่นี่ยังไม่มีนักเรียนไทยนะเพราะฉะนั้นเขาอยากได้นักเรียนไทยมากเลยนะเพราะฉะนั้นคนไหนนักเรียนคนไหนที่อยากอยู่ในโรงเรียนที่มันไม่ค่อยมีเด็กไทยเนี่ยโรงเรียนนี้จะตอบโจทย์ครับ Okay, good morning Roy and Robert. How are you today? Good morning, Good sir. morning. Yes, good morning to our audience. Thank you so much for joining us today. Do you mind, Robert? Do you mind introduce yourself first, and then Roy after that, please? Sure. Okay. So, yes, I'm Robert Kirby. I'm married to the head teacher, and I'm head of international admissions. So I try to encourage and make easy anybody wishing to apply to our school. And Roy, who is in our upper six. Hello guys, my name is Roy Poon. I'm from Hong Kong, China. I've studied in this school for 6 years now, and I'm currently in the lower six at the moment. So Lower six, right? Yeah, that's it. Oh, okay. Year 12. Okay. Year 12. Yeah. I'm currently studying A level within Shebbear College, and I still got 2 more years until I move on to the next level. Okay. Why 2 more years? Because right now you are at year 12 already, right? Yeah. So I got this year, and I got next year. So okay, you include this year already. Okay, nice. All right. Okay. At the beginning, we're gonna start by by talking with Roy first, because Roy may have to leave in order to go back to the school. All right. So สำหรับตอนช่วงแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับน้องรอยก่อนเนาะว่าเดี๋ยวอาจจะให้สอบถามว่าชีวิตเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณรอยตอบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณโรเบิร์ตก็จะมาพรีเซนต์เกี่ยวกับตัวโรงเรียนตัวเมืองแล้วก็มอตโต้ฟิโลโซฟีอะไรต่างๆของโรงเรียนซึ่งมีความน่าสนใจอยากให้ดูกันมากๆเลยนะครับโอเค Roy, why don't we start with the first question? Why did you decide to go to Shebbear College 6 years ago? Okay, so I think the unique selling point for Shebbear College is about its community. So because of the smaller size of the school, about 200 to 300 pupils within Shebbear College, I believe that the community here is much more friendly. We are encouraged to communicate with one another, and everyone basically know each other within the schools. This allows us to have a friendly and encouraging environment for us to learning and to thrive and to exceed our sort of like personal sort of target, if that makes sense. Nice.
most of the parents or students normally ask about being bullied. They're afraid of being bullied. How about your experience at the school, especially at the beginning when you arrive? Okay. So I don't think I have any experience in being bullied at all in this school. And I think this school generally have a zero sort of like tolerance policy towards bullying. And I think this is not a case that occurs very often at all. And I think any sort of like bullying is being punished quite harshly. So I don't think this will be a problem within the school. And I think when I first joined this school, I think the students have been very encouraging for me to join their group and be part of their sort of community, which is very helpful to me, I think. Nice. Right. May I ask, normally in the boarding house, do you have the British boarders as well, or just international students? We have a complete sort of mix between British boarders and the international border. So some British border may choose to they board over the weekdays, and then they may choose to go home in the weekends. Weekly boarders then. Yeah, weekly boarders. Gotcha. All right. How's your life? Can you tell a little bit to see for the students to see what are they facing when they're going to study at Shebbear? For example, like Monday to Friday, and then during the weekend. Okay. So from Monday to Friday, of course, we got school. We currently don't have any Saturday school within Shebbear College, so we got a free weekend. So the general daily routine is that we will get woken up at 7 o'clock in the morning, and then we'll go to school at about halfway where lessons will start. And then school sort of finish at 4 o'clock, and then we got sort of activities till 5 o'clock. And if you choose to board within Shebbear College, we also have 1 hour of like faculty enrichment, where you can further on sort of exploit the facility within Shebbear College and to sort of do any sort of activities you wanted. For example, you can go down to the sports hall after school to play sport with your friends, or you can go down to the music block or to practice your instruments or anything like that. You're very welcome to do so. And over the weekend, generally, we are provided with a lot of activities because it is generally, you get quite repetitive and boring staying in your room for a long period of time during boarding. And the school really do provide activities for us to join. For example, I will sometimes go to the Wolford Lake. So it's a lake where we do sailing or surfing. And then we can have trips, shopping trips outside of Shebbear, like in big cities like Plymouth and Exeter. So I don't think we generally get bored at all over the weekends, and we're generally entertained. So normally Saturday and Sunday would be roughly the same, maybe, or maybe Saturday would be activities or sports fixtures between the houses or between the schools, and then Sunday would be lazy day, or which kind? Yes, that's mostly the case. So Saturday, if you are picked for the sport team, there will generally be matches against other schools over on Saturday, either it's home or away. But on Sunday, we generally have a sort of like a lazy day, but we often do have activities provided on Sunday as well. Got you, Robert. I got you, Rob. I'm sorry, just mixed up the name. Let me summarize in Thai a little bit. ผมถาม Rob นะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจไปที่ Shebbear นะครับก็เขาบอกว่าจริงๆมันเป็นโรงเรียนที่ไม่ใหญ่เนาะแล้วก็อยู่ countryside นะฮะมีเด็กประมาณ 200-300 คนแล้วก็พอไปถึงเนี่ยแล้วรู้สึกว่าโรงเรียนค่อนข้างเฟรนลี่นะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่เด็กรู้จักกันทุกคนนะแล้วก็ผมถามเรื่องบูลลี่นะเพราะว่าบางทีอยู่ต่างจังหวัดคือมันแล้วแต่นะฮะการบูลลี่เนี่ยบางทีอยู่ในเมืองก็โดนเยอะบางทีอยู่ต่างจังหวัดก็โดนเยอะหรือว่าอาจจะไม่โดนเลยซึ่งส่วนใหญ่เด็กผมเนี่ยก็ไม่ค่อยโดนนะอย่างตะกี้ของน้องร็อบเขาก็บอกว่าเรื่องบูลลี่ช่วงนี้ไม่มีนะฮะเขาไม่เคยโดนเลยตลอดการเรียนที่นั่นนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ส่วนใหญ่ก็ encouraging ก็คือให้การกระตุ้นแล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับก็ friendly ด้วยนะครับแล้วก็ในหอพักก็จะมีทั้ง British Borders แล้วก็ International Mix กันนะครับสำหรับผมถามเขาว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทำอะไรปกติก็เป็น everyday life เนาะก็ตื่น 7 โมง 8 ครึ่งเข้าเรียนนะครับเรียนถึง 4 โมงเย็น5 โมงก็ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็เล่นกีฬาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนของวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะคล้ายๆกันถ้าใครอยู่ในทีมโรงเรียนก็อาจจะไปแข่งกีฬานะครับถ้าใครไม่ได้อยู่ก็อาจจะออกไปทำทริปกิจกรรมอะไรต่างๆซึ่งเขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเซลลิ่งไปทะเลสาบไปว่ายน้ำนะครับรวมถึงไปทริปต่างๆที่ไปช้อปปิ้งหรือว่าไปเมืองเอ็กซ์เตอร์นะครับที่เป็นเมืองใหญ่ที่ใกล้ที่สุดนะครับ Right, may I ask I think your English is like British right now. How's your English
when you first arrived in the UK? That's fine. I think my English is not very good at all when I first joined the Shebbear College. I'm always shy to answer questions within lessons. I'm scared to communicate with others. But I believe that Shebbear College have provided me with a lot of assistance in improving my English. For example, built into the curriculum, we will have English as a second language. So it is part of our lesson where international students will have a sort of like a small class size where you have a teacher sort of like constantly improving your English and like helping or assisting with your homework. So I believe that slowly my English improved through that way, I believe. Nice. And how's about the teacher then? The teacher here are often like friendly and encouraging towards my work. I believe that it is one of the reasons why my English have improved throughout the years. And I think not only my English, but my other academic life as well. So other subjects that I do, I think I generally improved since I joined Shebbear College. Roy, do you mind if I ask you which subjects do you study at A level right now? So I do chemistry, biology, and geography. So it's mainly science-based. Oh, so what do you plan to go to the university then? I plan to study criminology in university. Oh, nice. That's what I'm aiming for. Yeah. Which university do you aim to? I'm sorry. I'm thinking Warwick University. Warwick? Yeah. Nice. Cool. Okay. And let me check. In the boarding house, you start when you in year 7 maybe? I'm sorry. Year 7. How many students in the same rooms in the boarding house? Okay. So at lower years, so first form to third form, the school do encourage students to have shared room with people. So for example, in my room, I got 4 people, I think, in first form. So it is often mixed between different countries. So people from the same country would not be in the same room. This really do encourage you to speak more English and communicate and learn how to work with each other within the boarding house. And I think moving up onto like a more senior year, so from sixth form onwards, you are generally encouraged to have your own room. This is due to the idea that you have more personal time and space and control on what you do in your room, and you generally need more time for study and anything else. So I think. So it's getting fewer students when you're getting older. For example, in year 10 or 11, maybe two students in a room, right? Yeah, that's about right. Yeah, 2 to 3. Okay. I think. Gotcha. 2 to 3. And then when you are sixth form, then 1 to 2 then. 1 to 2, yeah. I think generally single room, but. Roy, I'm just curious. This is not the question that I list to you before. I'm sorry, but I think I would like to know why. I have asked the first question, but similar one. But I'm just curious. How do you know Shebbear? Because it's a little bit further away, and how do you know this one? And then why do you decide? How do you decide to go to this school? Is it from the photo, or because the parents offer the school to you, or can you tell a little bit of the story so that it might be a lesson learned for the Thai kids and Thai parents? Okay. So I get to know Shebbear College via an agent within Hong Kong. So I was generally sort of introduced this school to me. I think that I've been given choices between this school and some school like in more near the cities. But I believe that with I sort of like the wild sort of like environment in Shebbear College comparing to more like the major city school. I believe this is due to the idea that I just like the sort of like the outdoors of like the UK, and I believe that the rural sort of location makes it more safe, I believe, and away from big cities means that you don't face problems like drugs or anything like that. And I just think that I really like the sort of like outdoor environment, and that's the reason why I picked Shebbear College. Gotcha. Thank you so much for that. Let me summarize in Thai a little bit then. ผมถามรอยเพิ่มเติมนะครับว่าภาษาอังกฤษของน้องเขาเป็นยังไงตอนแรกเขาจอยโรงเรียนเนี่ยตอน year 7เนาะก็ประมาณ6 ปีแล้วนะครับก็ภาษาอังกฤษตอนแรกของเขาไม่ค่อยดีครับแล้วก็ขี้อายด้วยซึ่งก็เป็นtype ของคล้ายๆกับเด็กไทยเนาะแล้วก็ไม่ค่อยพูดแต่หลังจากนั้นเนี่ยจากการที่โรงเรียนเขามีในส่วนของ ESO แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเขาใช้คำว่า encouraging ครั้งที่2แล้วนะก็คือช่วยนะครับ
มันทำให้เขาได้ฝึกภาษาอังกฤษมากขึ้นแล้วก็การที่เขาอยู่ countryside ตรงเนี้ยมันทำให้ภาษาอังกฤษเขาพัฒนาได้เร็วมากเลยและนี่ก็จะเป็นอีกข้อดีหนึ่งของการที่อยู่โรงเรียนที่อาจจะไม่ได้มีเด็กอินเตอร์จำนวนมากนักนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่เล็กมันทำให้ภาษาอังกฤษพัฒนาได้เร็วมากรวมถึงจากการที่โรงเรียนไม่ได้อยู่เมืองใหญ่เนาะคนมันก็จะ nice กว่าเขาใช้คำว่า friendly มาถึง 2-3 ครั้งนะเวลาที่เขาพูดถึงเพื่อนคุณครูแล้วก็โรงเรียนนะครับนะก็จะเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจับคีย์เวิร์ดของโรงเรียนเนี่ยก็จับได้ว่าโรงเรียนนี้ค่อนข้าง friendly นะครับแล้วก็ค่อนข้างเป็น environment สำหรับที่ดีนะสำหรับเด็กในการเจริญเติบโตนะครับอย่างน้องเนี่ยเขาจะเรียนในส่วนของ chemistry bio แล้วก็ geography แล้วก็เขาอยากเข้าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร criminology นะก็เกี่ยวกับอาชญากรรมวิทยาเนาะที่มหาวิทยาลัย Warwick นะครับในส่วนของอีกส่วนหนึ่งคือผมถามน้องว่าแล้วหอพักเป็นยังไงหอพักเนี่ยก็มาตรฐานครับก็คืออยู่ถึง 3-4 คนนะครับหลังจากนั้นในช่วงวัยเด็กนะครับพอ GCSE ก็อาจจะเป็นประมาณ 2-3 คนแล้วก็Sixth Form ก็จะเป็นประมาณ 1-2 คนนะครับ Roy, do you have anything left that you would like to suggest about the school before you leaving? Yeah, so I believe that if you do have the opportunity to come to Shebbear College, I generally will think that it is a very good chance for you to develop and be sort of like a character building within Shebbear College. I believe that the person that I am now is very different to the person when I first joined. I'm much more mature and I'm much more independent in many sort of sense. I believe that if any people from Thailand have the chance to move to Shebbear College and move to the UK for a new challenge, I think this would generally be a very good idea. So, Thank you, Roy. Would you speak the same thing if Robert moved away right now? Yeah, probably would, yeah. All right. Roy, thank you so much and it's really nice meeting you today. Hope you good luck with your Warwick at your university. Thank you. Right. Thanks a lot. Take care. Cheers. Thank you, Roy. Thank you, sir. Thank you, guys. Bye bye. ในช่วงนี้ผมอาจจะขอ Robert maybe you share the screens and then start your presentation เดี๋ยวผมสรุปที่น้องรอยพูดให้ฟังนะครับผมถามคำถามสุดท้ายว่ารอยมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมนะครับซึ่งน้องเขาก็บอกว่าเขาอยากให้นักเรียนไทยมาที่โรงเรียนนี้นะแล้วก็อยากให้ได้ประสบการณ์ดีๆแบบเขาซึ่งเขาได้รับการพัฒนาแล้วก็โตขึ้นมากนะครับนอกเหนือจากในส่วนของภาษาอังกฤษที่เขาได้นะครับแล้วก็ดูลักษณะของคาแรคเตอร์อะไรต่างๆก็ของน้องก็ค่อนข้างมีความมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะก้าวสู่ในส่วนของมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังคุณโรเบิร์ตพูดกันนะครับมาดูรูปกันบ้างเนาะโอเคโรเบิร์ตback to you. You can start your presentation, please. Thank you. Yes, and it's good morning from the UK and good evening to you, I believe. So, thank you for listening. And I want to start by saying, when Seth says, would Roy say the same if I were to move away? I thought that's a good point at which to show you this. Inspection. Every 4 to 5 years, UK schools do need to undergo an inspection, which of course gives everyone fear, but this happened to us in November and we came out with the highest possible grading, excellent for the academic results and excellent for the pupil development. So you heard Roy say it from his mouth, but actually this is what independent inspection has said about us. So, I think that does have considerable credibility. So what is this Shebbear about? We saw the introductory video and I want to refer back to that. Roy referred to becoming a different person because I believe we ignited his spark. I believe that, the video was saying we see it. We see the individual. We are a community and we are able to see their needs and help them to discover that confidence. And that's what it's about, as well as values. And, I can see from my dealings with Thai people that these values are really important. The interpersonal skills and just valuing how we treat each other, I think is really important. And learning to have this compassion that we refer to here and kindness. So, we have curiosity, we have confidence, the key thing we're looking to develop in our pupils. The courage to make right decisions, the courage to do what is right, morally right,
the creativity to find yourself and to express yourself. And all of those things I think are really important. Do you need to translate at this point, Seth, or do you want me to carry on? Yes, please. I'm about to ask you. Okay. ในส่วนแรกนะครับของที่คุณโรเบิร์ตได้พูดถึงนะครับเป็นเรื่องของในส่วนของ ISI inspection ซึ่งทุกโรงเรียนเนี่ยจะมี ISI inspection เกิดขึ้นนะครับเป็นการคล้ายๆการตรวจสอบนะครับจากหน่วยงานกลางนะซึ่งในส่วนของโรงเรียนเชฟเบียร์เนี่ยได้รับรางวัลในระดับได้รับการจัดอันดับในระดับ excellent ในส่วนของ academic achievement นะครับก็คือเรื่องของวิชาการนะครับแล้วก็คือเรื่องของ personal development นะครับนอกจากนั้นเนี่ยโรงเรียนเขาจะมีในส่วนของจุดที่เขาเน้นย้ำนะครับในส่วนของในการพัฒนาเด็กนักเรียนนะครับให้ความสำคัญกับความเป็นเขาใช้คำว่า individuality เป็นปัจเจกบุคคลก็มีความใครเป็นยังไงก็ลักษณะนั้นแล้วเขาพร้อมที่จะพัฒนาเด็กแต่ละคนนะครับแล้วก็ community ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยพัฒนาซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว C ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ creativity นะครับการความคิดสร้างสรรค์ความมั่นใจความกล้าหาญในการที่จะถามหรือตอบหรือกล้าที่จะร้องขอหรือว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับcourtesy ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับการให้การบริการหรือว่ามีน้ำใจมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี curiosity ก็คือความอยากรู้อยากเห็นซึ่งจริงๆแล้วผมบอกได้เลยนะว่าผมไม่ได้อวยนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าน้องรอยเนี่ยจะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ในนั้นจริงๆนะจากการที่ผมพูดกับเขาประมาณ15นาทีเนี่ยซึ่งมันสะท้อนจริงๆนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับไปที่คุณโรเบิร์ตเพิ่มเติมนะครับ back to you Robert And to the next point, I can only imagine that parents, you want to know that your children are safe when they're in a boarding environment. And I think one of the things we can offer you at Shebbear, this is an overview. You can see we're in beautiful countryside. We're away from the immediate dangers that you get with city life. And people are seen and looked after within this beautiful environment on the campus. And the 3 points I make away from teenage issues, COVID, which, okay, we all get affected by COVID, but less so than the cities, but most importantly, a safe campus where children live. Okay. Some pictures of our local area before we come now to talk about what facilities do we have. Shall I carry on, sir? Yes, please. Sorry. So yes, Shebbear goes back over 100 years, but we obviously seek to upgrade our facilities all the time. We are currently restructuring and rebuilding our boarding so that we are forever more and more modern. So the sort of things we have updated recently, and I'll try and show you some pictures. I'll show you all of these. So that is our music center. It was built purposely 5 years ago. This renewed hockey pitch for the ability to play on all-weather surface. You have a modern art studio. The pupils have plenty of chance to get in there and be creative. Modern science labs where it's 21st century safety, and so on and so forth. So those are just an example of some of the facilities, and I'll come to boarding in a while. Thank you Robert. Let me summarize please. สำหรับในส่วนที่คุณโรเบิร์ตพูดในส่วนถัดมานะครับก็เป็นลักษณะของเกี่ยวกับโรงเรียนเนาะแคมปัสโรงเรียนเนี่ยประกอบไปด้วยพื้นที่85เอเคอร์หรือว่าประมาณ200กว่าไร่เลยนะค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าใหญ่แต่ว่าก็มี facility ที่โมเดิร์นและทันสมัยมากๆนะถึงแม้ว่าโรงเรียนจะเก่าแก่นะครับแต่เขามีการ renovate มีการปรับปรุงอะไรอยู่ตลอดเวลาจากรูปเนี่ยข้างนอกเนี่ยจะดูเก่า location ดูไกลแต่จริงๆแล้วมันดูน่าอยู่นะมันอยู่ในชนบทแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย facility ต่างๆค่อนข้างเบ็ดเสร็จเสร็จสับพร้อมสับเลยไม่ว่าจะเป็น Music Form Center สำหรับเด็กม.ปลายนะครับแล้วก็เนี่ยเขาได้รับรางวัลMusic Center ด้วยนะได้รับ award มานะครับแล้วก็ Sport Field ของเขานะครับ Gym Dance Studio Modern Science Lab นะครับก็คือในส่วนของวิทยาศาสตร์เนี่ยนั้นค่อนข้างใหม่และทันสมัยเพื่อสำหรับตอบโจทย์นักเรียนในการเรียนรู้นะครับแล้วก็เด็กๆนักเรียนของเขาแค่ 2-300 คนเท่านั้นแต่ว่ามีอุปกรณ์ทันสมัยมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าฮาร์ดแวร์ก็โอเคฮาร์ดแวร์ของผมคือตัว facility ตัวห้องอะไรต่างๆนี้ซอฟต์แวร์คุณครูความเฟรนลี่ความเป็นมิตรจากเพื่อนคนอังกฤษก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างตอบโจทย์ครับ
นะครับ Okay Robert back to you So again, back to the inspection report, the A-level results 2021. You clearly would like to know that pupils will achieve if they come to us. And what I will tell you is, first of all, that last year, 100% got their choice of university, be that Warwick or Bristol. There was Oxbridge, Exeter is very popular down here, and so forth. And if you like to look at the league tables, with 63% of A's and A stars at A level, we fit in at position 55 for A level in the UK. And that's the figure I banded, 83% A star to B. And GCSE results, the measure, it's when you are 16. 20% got the grade 9, which is very hard to get, the top grade, with 42% getting the top 2 grades. Now that is quite a remarkable achievement. It requires a lot of hard work. Okay, so those are the A-level and GCSE results. Thank you Robert สำหรับคุณโรเบิร์ตได้พูดถึงผลการเรียนของโรงเรียนนะซึ่งผมค่อนข้างประทับใจนะครับโรงเรียนอยู่ต่างจังหวัดก็จริงแต่ว่าเด็กนักเรียนทั้ง 100% ได้มหาวิทยาลัยที่สมัครไปนะครับแล้วก็ในส่วนของคะแนนของ A level นะครับ A star to A ถึง 63% A star to B 83% แล้วก็ 100% ผ่านหมดนะครับแล้วก็ทำให้เขาได้รับการจัดอันดับใน Best School Awards นะครับที่เป็น Top Co-ed School by A level ranking ให้อยู่อันดับที่55เลยนะถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับในขณะที่ GCSE ก็ไม่น้อยหน้าครับ 20% ได้ 9 นะครับแล้วก็ถึง 42% ได้ 9 ถึง 8 ก็คือได้ A ถึง A star ถึง 42% ด้วยกันนะครับก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ Back to you Robert Clearly, what is so important for you is to know, as Roy did, that your children could be well integrated pretty easily into the word community. Roy referred to community. That's what we are. We are a family community. And here, a little snapshot of all communities mixing. You have German, you have French, you have Hong Kong. We started to take Thai students now. So there is a understanding, international understanding is very, very important to us. And understanding that other people have their cultural differences is seriously important. Roy, may I ask how many students in the boarding houses? So currently we have 2 boarding houses and there are about 50 altogether in a school of 270. And they are as a boy house and a girls house, and obviously we hope to expand further. So it means that you have 2 boarding house separating between by the gender maybe, and then 25 each roughly? Yes, just at the moment no, because we are undergoing refurbishment where they are split, they are together, but we are from September we will go back to our model of 1 of each. Gotcha. All right. And out of the roughly 50 students normally, but there will be the flexi boarders, which is separate from the 50 students, right? That's right. So obviously many English boarders like to come in 3 or 4 nights a week and be part of it. Some will stay the whole weekend, but yes, there is quite a variety of additional flexi boarders. So it means that during the weekdays, you will have more than 50 students because you have flexi boarders, British students as well, apart from the international students. Yes, that's right. So you can get quite an increase on those numbers, but tends to be the same ones really. Yeah. Okay, gotcha. ก็ผมถามเขาเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับหอพักนะครับหอพักที่เนี่ยณตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่ากำลัง refurbish อยู่นะครับตอนนี้รวมกันอยู่แต่ว่าเนื่องจากเขามีการ refurbish แต่เมื่อ refurbish แล้วหมายถึงว่าตกแต่งเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วหอพักเขาจะมี2หอนะครับเป็นหอชายกับหอหญิงนะครับโดยที่มีนักเรียน total รวมกันประมาณ50คนสำหรับ full boarders นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยระหว่างที่เป็น weekdays นะเด็กอังกฤษเนี่ยบางทีเขามาเรียนเนี่ยวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะอยู่ที่ประจำที่โรงเรียนนะครับเสาร์อาทิตย์เขาอาจจะกลับบ้านก็จะมีเด็กอังกฤษมาอยู่หอพักเพิ่มเติมด้วยในระหว่าง weekday นะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับผม alright back to you So we referred to creativity as being important to us. So music and art and drama, very much something we would focus on. And I referred to Roy, who was a star in our
last musical. Some of you may have heard of Grease. He took part in that. But the key point is there is opportunity. There's plenty of opportunity if someone wants a part, small one or large one, be that music or drama. And likewise in art, we believe in giving them time to go in and chill outside of lessons, to go in and improve their creativity in the arts sphere. The choir, we do encourage the young ones particularly to get into the girls' choir, the boys' choir, the mixed choir, a variety of different offerings and different styles. Piano lessons, guitar lessons, violin lessons, all very much important and part and parcel. Okay. Shall I move on to sport? You can move on, please. Yeah. Thank you. In our sport is important to the mental health and well-being as well as fun. We were recognized for our sporting achievements as a school by being nominated as a finalist for the Independent School of the Year. What that means is that we are recognized for the ethos for sport, the fact we encourage, we include, we believe in teamwork. We don't win everything, but we certainly encourage and make it a positive experience. That's Roy. Nice. Is it rugby? That's rugby, absolutely, yeah. Didn't learn, but what did Roy do? He got himself involved. Part of it, loved it. Nice. Hockey. Okay. Do you have football, tennis? Which kind of other sports that you offer at the school as well? Maybe basketball? So we do, rugby, cricket, football, of course, hockey, tennis, basketball, badminton. Those are the main ones, and swimming. Those are the main ones. And I'm about to talk about other things which they can do as fun activities. Gotcha. Thank you. Shall I do that now? Yes, please. So, for example, the boarders might go and do something like this at the weekend. I think Roy referred to this. Or we might take them surfing in the warmer months down by the sea. And they might do outdoor activities as well. So, for example, outdoor education, because of our beautiful environment, we have the opportunity to go and learn and to explore and learn by outdoors. Round campfires, learning how to cook, how to survive if you go out on the moor walking. Okay. Next, please. I mentioned this final point, I thought, getting towards the end here, but blended learning, obviously we've all suffered from COVID. What do we do? What I can tell you is that pupils don't miss out. In the UK at the moment, they are advised to be off school for 5 days. We make sure they are joining in the classroom and part and parcel, so they don't lose out. And they know what's going on, and they can be with the teacher live in the classroom. Okay. And come back to the point that we started with, we see it. We see the pupils, we give them that confidence. This will help to ignite their spark. Okay, are there further questions? Yes. How many students in one year group, roughly? Maybe in year 9 or 10? There'll be typically about 40, so a maximum of 20 per class, sometimes a bit less than that. And as you go higher in the school, the numbers are less. So there'll be fewer in the sixth form, for example. So you mean that, for example, at your school, there will be 40 of the students in year 9, for example, but you will split into classes for the main classes that they have to study? Yeah, so 40 in the year group, and it will be 2 or 3 classes depending on what the subject is and what the need is. We try the ratio is normally about 15 pupils per teacher, 15 to 1. 15 to 1. Okay. All right. Let me summarize first then. Yep. สำหรับในส่วนท้ายๆนะครับที่คุณโรเบิร์ตพูดถึงเนาะก็จะมีในส่วนของโรงเรียนนะครับนอกเหนือจากการเรียนที่ค่อนข้างถือว่ามีผลการเรียนที่ดีแล้วนะครับเขาก็เน้นเรื่องของกิจกรรมนะครับในส่วนของโรงเรียนเนี่ยได้รับเขา position ตัวเองว่าเป็นโรงเรียนที่มี
มีระดับที่ดีมากๆในระดับ excellent สำหรับดนตรีศิลปะแล้วก็การแสดงนะครับแล้วก็เขาก็มีทีม choir การเรียนเปียโนอะไรต่างๆนะพร้อมเบ็ดเสร็จเสร็จสับมี facility ครบถ้วนนะครับรวมถึงทางด้านกีฬาเนี่ยเขาได้รับการจัดอันดับให้เป็น finalist นะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น candidate สุดท้ายนะอาจจะไม่ได้เป็นที่1แต่ว่าก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ได้รับการคัดเลือกนะครับให้เป็น Best Independent School of the Year นะครับในส่วนของกีฬานะซึ่งโรงเรียนเนี่ยมีกีฬาที่หลากหลายมากเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนที่มีแคมปัสมี facility ที่กว้างขวางนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลเทนนิสว่ายน้ำนะครับรวมถึงในส่วนของ outdoor activity พวกทำแคมปิ้งไปเซิร์ฟวิ่งนะครับเรียนรู้การทำอาหารเมื่ออยู่ในป่าจริงๆคล้ายลูกเสือบ้านเราแต่เขาจริงจังปฏิบัติจริงจังนะครับด้วย facility ที่เขามีนะครับก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับหลังจากนั้นผมถามคุณโรเบิร์ตว่าจำนวนนักเรียนห้องหนึ่งเนี่ยมีกี่คนนะครับเขาตอบกลับมาก่อนว่านักเรียนรุ่นหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ40คนนะครับแล้วก็ห้องเขาอาจจะสปลิตเป็น2ห้องหรือ3ห้องนะครับฉะนั้นนักเรียนต่อห้องสูงสุดโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน20คนก็เป็นสัดส่วนที่ดีมากและนี่คือสาเหตุว่าทำไมนักเรียนถึงค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆนะครับ Rupert, may I ask, do you stay in the boarding house as well at the school? I live on campus with my wife, as I said, who's the head, and our house is on campus, but the boarding house parents will live in the house with them. So there's always a boarding house for both boarding houses. Okay. And the other thing, during the weekend, normally the activities or the trips, do the students have to pay extra to pay as you go, or is all included in the tuition fee? Yeah, most of it, 90% of it is included. If there is a particular activity that is specialized that only a few want to do, then that might be an extra charge. They get the option, obviously, but we cover most of the activities like the surfing and the cinema and the shopping and the archery. Yeah, we cover most of it. So what they have to do is to fill in the form that, okay, this week I would like to go to this activity, right? And that will be the fee or not charge or something like that. Yeah, so the parent would, if they opt to do something that's paid for, then the house parent would ask the actual parent, is that okay? So that you keep it, tabs on the bill. Gotcha. ผมถามเขานะครับว่าคุณโรเบิร์ตเองที่เป็นสามีของ principal เนี่ยได้อยู่แคมปัสหรือเปล่าเขาอยู่ในแคมปัสด้วยนะครับก็เป็นบ้านที่แยกออกมานะครับแต่ว่าในแต่ละบ้านของเด็กๆเนี่ยก็จะมีครูผู้ดูแลประจำอยู่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่ากิจกรรมในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรวมอยู่ในค่าเทอมไหมซึ่งปกติโรงเรียนส่วนใหญ่จะไม่ได้รวมนะครับสำหรับโรงเรียนนี้เนี่ยส่วนค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่คือประมาณ 90% ก็จะรวมยกเว้นถ้าเป็นกิจกรรมที่คนไม่ได้รวมเยอะหรือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษที่สร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าทุกๆครั้งที่มีค่าใช้จ่ายเขาก็จะแจ้งนักเรียนก่อนว่าอันไหนมีอันไหนไม่มีนะครับโอเคRobert, may I ask if you can share us how much does it cost to go to your school, please? Yes, of course. So at the moment, it is around 30,000. A slight increase is about to be announced for September, but 30,000 is the fee for the year. What I would say, two things. One is that you will find, if you compare, that is at the very low end of the market. There are schools that charge quite a lot more than that. So you are getting pretty good value with that money. And secondly, as we've indicated, it does include everything, your tuition. It does include your all your textbooks and your tuition and your boarding, of course, as you'd expect. And do you offer any scholarship for Thai students? Yes, we do. We are aware that there are some parents who may be on a tighter budget, but whose children are worthy of a place. So typically, we would say there's academic. If you are particularly academic in a subject and you want to put yourself forward, or if you are particularly sporty, or you're talented at music or art, if there's a particular skill, it's worth showing us this and talk to us about flexibility. We can do discounts, 10%, 20%. We might go to 25% for the right person. So I think, bearing in mind that we offer a low fee in the first place,
this can make it a little bit more affordable for many. But we just look at the reports. We have an interview so that we can sort of see what quality of pupil we are able to talk to and what we can offer. So in short, may I confirm that you offer roughly by 10 to 25% out of the 30,000 British pounds, right? And okay, gotcha. สำหรับโรงเรียนนี้นะครับผมได้ถามเขาว่าค่าเรียนเท่าไหร่แล้วก็มีทุนการศึกษาให้เด็กไทยไหมนะครับสำหรับโรงเรียนที่อังกฤษโรงเรียนนี้Shebbear College นะค่าใช้จ่ายอยู่ 30,000 ปอนด์ต่อปีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 10,000 ปอนด์ต่อปีนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นค่าเฉลี่ยของค่าใช้จ่ายทั่วๆไปนะครับอาจจะถูกมาทางค่อนข้างถูกนิดนึงนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยค่าเทอมเฉลี่ยอยู่ประมาณ 12,000 ปอนด์ต่อเทอมนะครับของเนื่องจากว่าโรงเรียนเชฟเบียร์อาจจะอยู่นอกเมืองไปหน่อยนะครับค่าใช้จ่ายก็ถูกลงโดยมาตรฐานในส่วนของราคาเต็มนะครับแต่ก็จะมีscholarship ให้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการทางด้านกีฬาทางด้านดนตรีแล้วก็ทางด้านศิลปะนะครับก็ขึ้นอยู่กับน้องๆแต่ละคนโดยที่มีทุนให้ตั้งแต่ 10-25% นะครับ Do you still have some place for Thai students in our year group for this year for September intake? September, yes. We have nothing this year, but September, yes, we do. We have 2 Thai students starting actually in April, and I was going to say I will get them to write a blog so that you can see how they're getting on if that is of interest, so you can hear what they think. But yes, we have place for September in most year groups. Nice. Alright. สำหรับในปีการศึกษาที่จะเริ่มขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับทางโรงเรียนยังมีที่ว่างอยู่นะครับสำหรับน้องคนไทยที่สนใจสำหรับโรงเรียนนี้นะครับก็นอกจากมีทุนการศึกษาแล้วนอกจากมีfacility ต่างๆครบถ้วนแล้วโรงเรียนยังมีผลลัพธ์ทางการเรียนที่ดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกรูปแบบนะก็สำหรับใครที่ชอบที่จะอยู่โรงเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดหน่อยไม่มีคนพลุกพล่านมากนะครับแล้วก็อยู่มี facility ที่เบสอัพยังไงลองพิจารณาโรงเรียนนี้ดูครับโอเค Robert, would you like to say something as to leave for Thai students and Thai parents in general? Yeah, so obviously I would say that I've been at this school now for 3 years with my family. My 3 children in the school, they've been happy children. I believe that happy children make successful children. And I have been very impressed with the community. And we talk about Roy. There are other characters like Roy. And, I just say, continue to look at the end product. That's what it's about, what you want your child to become. We believe that the Thai values we can see in the Thai community, I think we do mirror those. So, yeah, obviously happy to talk further and help whatever is required. Thank you, Robert. ผมถามว่าคุณโรเบิร์ตอยากจะทิ้งท้ายอะไรไหมนะครับเขาก็บอกว่าเขาอยู่มาที่นี่3 ปีแล้วนะครับก็เขาก็ค่อนข้างประทับใจใช้คำว่าประทับใจดีกว่าค่อนข้างอาจจะเบาไปเขาประทับใจโรงเรียนมากๆในส่วนของ community ก็คือนักเรียนคุณครูนะครับความเฟรนลี่ของโรงเรียนต่างๆนะครับแล้วเขาก็อยากที่จะเพิ่มจำนวนอยากจะให้มีนักเรียนไทยเพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความdiverse ความแตกต่างนะครับเพื่อที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของ community ของโรงเรียนเขานะครับถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับยังไงติดต่อทางพี่เบสทางเจนเข้ามาได้นะครับว่ายังมีทุนอยู่ไหมโรงเรียนยังรับได้อยู่ไหมนะครับเพราะว่าโรงเรียนที่วิชาการค่อนข้างดีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผู้ปกครองค้นหาอยู่นะครับในขณะที่ค่าเรียนก็ไม่ได้แพงนะแล้วก็มี scholarship ให้ด้วยนะครับ Robert, I think that's all of our questions. We cover every topic today. I would like to thank you for managing this, arranging Roy to meet us today as well. It's really useful for Thai students and parents, I think. And my thanks to you for arranging it and also for the audience for being patient and hopefully that has been enjoyable and informative. So thank you. Thank you so much, Robert. We'll keep in touch and have a nice day. Thank you. Take You care. too. Cheers. Bye-bye. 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 Bye. Bye-bye. โอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับในวันถัดไปนะครับเราจะเริ่มมาพูดคุยกับโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งที่เป็นโรงเรียนที่คนไทยรู้จักนะครับชื่อโรงเรียน Kennedy Catholic High School นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่สหรัฐอเมริกาครับโดยโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนหนึ่งในโรงเรียนที่เด็กไทยมีไปเรียนอยู่เรื่อยๆในช่วง10 ปีที่ผ่านมานะครับโดยที่มีทั้งหอพักแล้วก็มี host family ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะเราจะมาพูดคุยกับ
มิส Dennis Wang นะครับซึ่งเป็น Associate Director ของ International Education ของทางโรงเรียนนะครับเราจะพบกันในวันเสาร์ที่ 26 มีนาคมเวลา 10 โมงนะครับวันเสาร์นะสำหรับ Kennedy Catholic High เราจะเจอกันวันเสาร์นี้นะครับเวลา 10 โมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันครับว่าโรงเรียนนี้มีดีอะไรนะครับสำหรับวันนี้พี่เบสลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ